la colline, le dragon t'emportera. Si tu passes la colline, la si tu passes la colline, le dragon. Laissez-les rire. Laissez. Pélagia, encore elle. Elle a le mauvais œil. Être emportée par le dragon est ce qui peut arriver de plus terrible à une fille. Le dragon de bois marque la limite que les femmes ne doivent pas franchir. Pélagia a grandi. Et maintenant, je suis amoureuse pour de bon. Hérac. Hérac est le fils de Cassique. Il a 14 ans. C'est presque un homme. Mais Hérac ne me regarde pas. Bah, elle est trop petite. Il ne joue même plus au dragon avec moi. Trop grande. Pauvre Pélagia. C'est vrai qu'elle a le mauvais œil. C'est Mélanca, la vieille folle, qui l'a recueillie. Dis, Mélanca. Le dragon, il peut monter sur la colline? Jamais le dragon ne s'éloigne de la grande eau. Il sait nager, pas marcher. Alors, pourquoi nous ne pouvons pas y monter, nous les femmes? Pélagia voudrait bien attirer l'attention du jeune Hérac. Elle est grande, savent mieux danser. Elle ne peut pas attendre d'être grande. D'ici là, il sera marié. Il faut accomplir un exploit qui force l'admiration. Être la seule fille à avoir vu la grande eau. C'est interdit! Évidemment. Sinon, où serait l'exploit? Tu as bien entendu! Interdit! La grande eau. Bleu, à perte de vue. Bleu à vous couper le souffle. Un concentré de ciel. Le rivage mordoré, découpé net comme par le couteau du sorcier. Je peux m'approcher encore un peu. Le dragon est sûrement chez lui, très loin d'ici. Un pas. Encore un pas qui en appelle un autre. Pélagia descend la colline. Le sable fin coule entre ses orteils. Les vagues viennent à sa rencontre. Lui chuchote à l'oreille. Chut, viens voir. Caresse atteint ses chevilles. Celui-ci. Un coquillage lui remplit la main. Un qui s'enroule et finit en pointe. À l'intérieur, une surface lisse aux couleurs changeantes. Jamais au village on en a vu d'aussi beau. Cette fois je rentre. Je suis digne d'Hérac. Pélagia se retourne un peu maladroitement vers le rivage. Ça ne perd pas l'équilibre. Ça ne s'étale pas de tout son long. C'est que déjà, un obscur sentiment de résignation se superpose à la terreur qui vient de la foudroyer. Je t'attendais, Pélagia. Je m'appelle Oniris. Les hommes ne m'aiment pas parce qu'ils ont peur de moi. Je suis le mauvais côté des choses, celui par où elles changent. Et pour qu'elles changent, j'ai besoin de toi.
Tu peux m'emporter. J'ai passé la colline, j'ai été ravie par la grande eau. Je mérite mon sort. Tout ce que je te demande, c'est de me laisser voir le pays de Nacre avant de me dévorer. Tu n'as commis de faute que pour ceux qui le croient. Va, maintenant. Je suis allée à la grande eau. Toi, Moi. Et j'ai vu le dragon. c'est très grave ce que tu as fait là. Je dois en parler à mon père. Apprends, Pélagia. On ne doit pas plaisanter avec certaines choses. Je comprends que tu aies voulu te vanter devant Hérac, mais il ne fallait pas le faire de cette façon. Tu es très jeune, et je suis prêt à te pardonner, à condition que tu avoues ton mensonge. Reconnais-le devant les ancêtres qui nous écoutent. Tu n'as pas vu le dragon. Tu n'as pas vu la grande eau. Tu n'as jamais dépassé le dragon de bois. Je n'ai pas menti. Je suis allée à la grande eau et j'ai parlé au dragon. Ce que tu dis ne peut être vrai car cela ne doit pas l'être. Je n'ai pas rêvé. Et je ne peux oublier. Et si personne ne me croit, cela n'y changera rien. Ma pauvre petite, tu es encore plus folle que Mélanca. Ton entêtement m'oblige à prendre des mesures, dans ton propre intérêt. Et mon devoir m'impose de prévenir toute contagion. Tu seras désormais enfermé dans la cabane de la vallée perdue. Mélanca s'occupera de toi. Tu n'auras le droit de voir personne d'autre. Les saisons passent dans la solitude, identique et morne. Un matin, Mélanca vient rompre la monotonie. Un cadeau pour toi, un cadeau somptueux. Pour moi? Une fleur de pierre. Et les couleurs de lune. Mais qui l'a rapporté? Hérac, évidemment. Et qui voudrais-tu que ce soit? Hérac a risqué sa vie pour moi. Il est allé à la Coraline dans le domaine du dragon. Hérac veut m'épouser. Pélagia, Hérac, je ne voulais pas que tu sois enfermé. Mais mon père a fait parler les ancêtres. Je suis venu te délivrer. Tu iras à la grotte aux sources. Et je viendrai te voir chaque fois que je pourrai. et quand ils sauront que je me suis échappée, ils me rechercheront. Ils ne le sauront pas. Mélanca viendra comme d'habitude avec son panier, matin et soir. Hérac, tu as tout prévu. Je t'aime. Promets-moi que plus jamais tu n'iras voir la mer. Sur notre amour, je te promets que plus jamais je ne franchirai le dragon de bois. Pélagia est triste. Elle se rend compte qu'elle a changé. C'est à cause du mauvais œil Elle rêve. d'un monde qui n'aurait jamais connu de dragon, ni de loi des ancêtres. Pour voir la grande eau. Encore une seule fois, avant de devenir la femme du chef, l'épouse docile du gardien de la loi.
Cacique me voyait, la tête qu'il ferait. À cette pensée, Pélagia éclate de rire. Elle ferait mieux de regarder où elle marche, ça y est. Elle vient de buter dans un trou et de se tordre le cul. Que ce ne soit pas trop grave. Renoncer, ce serait mal la connaître. Elle reprend sa marche, malgré la douleur lancinante. La chaleur devient étouffante. La roche au loin se confond avec le ciel, dont la limite semble reculer à chaque pas. J'arriverai sur la plage en même temps que les pêcheurs, et il ne se passera rien. Les hommes pousseront de grands cris. Hérac me prendra dans ses bras, et les choses auront changé. Et elle continue à l'aveuglette. Son pied glisse, ses doigts s'agrippent à la roche trop tard. Elle roule jusqu'en bas. Je t'attendais, Pélagia. L'heure du choix est venue. Veux-tu m'accompagner? Veux-tu m'aider à changer les choses? Oui. Je veux t'aider à changer les choses. Pour qu'Hérac vienne me rejoindre. Pour que plus rien ne nous sépare.